Байдымат, сен бусагъатда той этилгенин джаратамыса? Бек огъай. Ма мен ол сагъатда, бурунда къалай той болгъанын айтайым. Айт. Не былайдан элден джыйылгъан къызла, не джашла ары ётюб барыб столланы джанына никогда олтурмагъандыла. Эртденбладан башлаб, юч кюнню, юч кечени тойну тохтатмай той этгенле. Тойда тепсеб тургъандыла. Къызла да стол джанына бармагъандыла. Джыйын келсе, элден бир джаш, бир къыз барыб, джыйынны адамларын чакъыргъан этгенле. Тойгъа чыгъыгъыз деб. Аладан да джашла бла къызла чыгъыб, той этгендиле. Той этген заманда той неге керекди? Джаш тёлюге танышыргъа керекди да, бир-бирин таныб, бир-бирине... Интернет да ол бир тюрлю интернет. Энтда къайдан бир къызны затын джаратыргъа, сайларгъа да, вот аллай магъанада. Сора эм биринчи абезек болгъанды. Эм биринчи абезекге хар ким пара-пара кетселе, экинчи тёгерекге тепсегенле. Тёгерекден сора хар ким ол абезегине тюз тепсеуге чыкъгъанды. Хар ким тюз тепсеуге чыкъгъан заманда биринчи бир адам чыкъгъан. Ол тепсеб бошагъандан сора эки адам чыкъгъанла. Ала тепсеб бошагъандан сора юч адам чыкъгъанла. Ма былай бир-бири ызындан, ма былай пара-пара болуб, юч адам. Аны ызындан тёрт адам, неме, пара-пара чыкъгъанла. Сора ол тепсегенле бир адамча тепсегенле. Бир къыз алай ары кетиб, бир джаш былай бери кетиб болмагъанды. Тёрт джаш да бирча аллына келдиле, бирча артына кетдиле. Ауушулгъан заманда да тёртюсю да бирча, бир адамча ма былай болгъанды. Алты джаш, джети джаш, сегиз джаш, тогъуз джаш. Ол немеде, абезекде ненча бар эсе, ала барысы да полностью кеслерини тюз тепсеулерин тепсеб бошарча алай тепсегендиле. Бюгюнлюкде хар ким чыкъдыла, сора бир адам тепсеб, тепсеб да къачан бошалгъанды? Къыз онг джанынга былайгъа чыкъды эсе, былайда тепседи, бери ётдю, былайда тепседи, ызына ётдю, былайда тепсегенден сора бошалады тою заманы. А былайда уа къызчыкъла, бу былайда тепсей тургъанлай чартлаб чыкъдыла. Былайда бери ётгенлей чыкъдыла. Любой заманда, даже тепсеуюн бошадымы деб къарамайла. Барыб джаш башха джаш сыйыргъан этеди. Ол да тапсызды да. Ол да тапсызды. Замансыз этсе, замансыз. Замансыз. Тепсеб, тоюну тепсеб бошамагъанлай сыйыргъан да. Сыйыргъан да за целый этот тойда бир адам, эки адам сыйырады. Сёз ючюн. Не бир арыгъанын, не бир затын кёрсе. А бусагъатда подряд барысы сыйыралла. Къызла, джыйын къызла сирелиб туралла тепсерге. Аланы киши чакъырмайды да, ол чыгъыб тургъаннга хар ким чыгъады да турады. Ала уа алай къалыб кетелле. Къызланы да барын да чыгъарыргъа керек болады. Джыйындагъыланы да келтириб тепсетгенигизден сора, ойнатханыгъыздан сора, и всё время тепселиб да турмагъанды. Оюнла болгъанла. Къаллай оюнла, тойда, вот къаллай оюнла? Джюзюк оюн. Это бу келин тойда да? Келин тойда. Джюзюк оюн болгъанды. Скандербек. Шиша бурулгъан оюн болгъанды. Шиша бурулгъан, ол не затды? Шиша бурулгъан, шишаны алыб, ма былай буруб, сора кимге тюшсе, сёз ючюн, меннге тюшдю. Мен не таурух айтама, не джомакъ айтама, не, неме, бир анекдот айтама, бир зат айтама, не джырлайма, не зат этеме да башыма алама. Алай болмаса, мен не джаулугъуму, не джюзюгюмю берген этеме. Этмесенг. Ол сора алай-алай эте, джыйыб баралла да, хар кимден фантикни джыйыб баралла да, сора артдан биреулени олтурталла, как судья, сырты бла к обществу. И соргъан этелле, энди бу не зат этсин? Да бу уа турсун да, хар кимни башын таракъ бла тарасын, дедиле. Иесин, ма бу затны, хо, бу затны иеси не этсин деб, анга кёргюзтмегенлей. Ол сырты бла айланыб турады. Сейир, сейир. Ма бу сырты бла айланыб турады да. Ма былай тутдула фантикни, бу не этсин? Хар кимге суусаб ичирсин. А бу уа не этсин? Тепсесин. А бу уа не этсин? Джырласын. А бу уа... Ангыладым. Ол судья сырты бла айланыб тургъанлыкъгъа, аланы кёрмегенликге, ол айтылгъан кесини затын алыр ючюн, сора ол этерге керекди. Этерге керекди. Этмесе уа, къалады ол зат, не? Этмесе, ол затын къайтармайла. До следующего раза къалыб барыб турады. Сора ма алайда да, конечно, сёз ючюн, меннге джырла дедиле. Мен тартындым джырларгъа. А мени сюйген джашым тойда турады. Сора ол сагъатда, аны башын мен алайым, мен джырлайым, дейди да, ол джырлайды. Ангыладыгъыз? Сёз ючюн, къызла кеслерини джашларыны къатында уюгъуб-муюгъуб джырламасала, не зат айтмаса. Къой, къой, аны бла кюрешмегиз, мен таурухун айтайым, зат, дейди да, аны джашы аны башын алады. Всё, ол себебден хар кимни ма алайда танышханы, юреннгени бир-бирине, бир-бирини халисин билгени, ма ол барысы да немеде иги бола эди. А самый основной, бир адам да кириб, стол джанына олтурмай эди, аракъы ичмей эди. Къартла олтура элле, къартла ашай элле, иче элле. А бюгюнлюкде бизни къартларыбыз, айыбды даже аны айтыргъа, ала тышында къалалла да, джаш тёлюле бары да кирелле уллу юйлеге, джасалгъан столлагъа, аны бойнундан чыкъмайла. Тойну тауушу да чыкъмайды. Ма алай анда-санда бир адам чыкъ. Мен аны ючюн айтдым, джаратамыса деб сордунг да, эсингдеми да, былай башлагъанлыкъгъа ушакъны. Ма аны ючюн керти той джокъду. Керти той. Просто баралла тепсиде олтурургъа. Огъай. Ангыладынгмы? Керти той. Сора ма биз ма барыбыз да ма алайда той эте тургъанлайыкъгъа, сахан бла къайсы болса да бир неме, бирер хычынчыкъ, хар къызгъа бирер хычынчыкъ или бир хычынчыкъ экеуленнге алыб келирле, бирер стакан лимонад берирле. Аны бла биз сау кечени той этиб, той тохтамагъанды. Инар айтхан, кюй айтхан тохтамагъанды ол сагъатда. Керти къууанч болгъанды да. Керти, хо. А бюгюнлюкде джаш тёлю кириб олтуруб, ашаб иче турса, музыканы салдыла, ол немеле бла, магнитофонла бла. Дагъыда экинчи аманы не затды десегиз, тойда сабийле кёб болалла. Сабийле бизни уже адам ортасында тургъан, 20 джыл, 25 джыл болгъанланы къалай той этгенибизни, къалай этгенибизге деб къарайла да ол сабийле. Сора ала не кёрелле? Джукъ этмегенибизни кёрелле. Ала не кёрелле? Бизни кириб олтуруб ичиб тургъаныбызны кёрелле. Ол себебден ала иги затха юренмейле. Вот, бошланы бир юренсенг, къайдан аны. Тюз айтаса да, той ма бусагъатда. Къарачайдан Къарачайгъа намыс эм биринчи джазылгъанды. Абидат. Это аны уа тутаргъа керекди. Абидат эгечим, ма бусагъатда сабийле юренмейле дединг да. Мен хар джерде да аны айтыб турама, интернетде да кёб джерде айтханма. Тойланы, ма, кёресе да, юйленнген тойла. Бир мода чыкъгъанды да къалгъанды. Неме, ресторанлада этиб, сора аджирле чары бла бери секире джашла. Ну, эй Аллах, обижаться этмесинле, ну, секире-секире къызны башындан джаулукъну алгъан бирер кишиле да. Биреуню юй бийчеси, будущий юй бийчесинден башындан джаулукъну, ау джаулукъну неге алыргъа керекли? Ну, къалай бара болурму ол адетде? Ну, ма алай эди. Мен а бир бек къыйнала эдим. Сора энди бара болдула рестораннга бир эки-юч къарт. Сёзден, сабийле, бир эки-юч сабий кёрюнмейди. Ол адетлерибиз ол ресторан ичинде ашау-ичиу анда къалыб кетеди. Бюгюнлюкде элледе, арбазлада этилмейди той. Тюзмюдю ол? Терсди. Терсди. Нек, ырысхысы да, берекети да, юйню джарыкълыгъы да къайда эсе бир ресторанда джукъланнган, ол джукъ да тюлдю. Хаху кийим кимге да хахуду. Мен алай дейме. Машалла. Хаху кийим, ол хахуду. Ресторан да хаху юйдю. Сени юйюнгю тылпыуу тюлдю, сени юйюнгю джаны тюлдю. Сени юйюнгю ичинде джылыу кёрмеген келин, башындан ау джаулугъу къайда эсе бир ресторанда алыннган, ол келинлеб къалай къалсын юйюнгю ичинде? Келинлерик тюлдю ол. Ол ёретинлей, ма къалай ёретинлей ресторанда алыннган эсе, ма алай ёретинлей сирелиб къалыб кетерикди. Ол бири. Экинчиси, юйню ичинде ау джаулукъну ким алгъанды? Ма бюгюнлюкде, сёз ючюн, ма алай тепсей-тепсей алгъанларын да мен сюймейме. Не бла сюймейме десенг, адет алай болмагъанды. Юйню ичинде эм уллу джылы келген тиширыу, кёб сабийи болгъан тиширыу, юйдегиси чырмалмагъан тиширыу атлаб алгъанды ау джаулукъланы. Къайын юйде. Къайын юйде, ма. Ол уллу адет болгъанды. Къайын юйде къалгъанлыкъгъа джаулукъланы ол тешиб алгъанды да, соответственно, анга да джаулукъ берилгенди, къалгъан этилгенди. Но ау джаулукъланы ма аллай сыйлы адам алгъан болгъанды. А бюгюнлюкде алайда чыгъалла, тёртеулен мюйюшлеринден тутдула, тешдиле, алдыла, бирин бири джолгъа ата турады, бири ары кимге болса да ата турады. Аллай адет болмагъанды. Ол да къайсы миллетден чыгъарып алгъан эселе да, но бизни миллетни адети тюлдю ол. Ресторанда неси юйюнде этсе, берекети да, ырысхысы да, хоншу-тийре джыйылып. Хоншу-тийреси да. Сёз ючюн, бир кюн, ма мен, сёз ючюн, бюгюн мен келин алама дейик. Къарагъыз. Мен келин алгъынчынга дери, мен келин алгъан кюн мени бютеу хоншуларым келелле да, менде адет этелле, къалгъан этелле, правильно? Ашагъан да этелле, ичген да этелле, кёл да кёлтюрелле, къалгъан да этелле. А мен ресторанда этсем, аны ол джыйын келген келдиле, алайдан ким келе эсе да, менден да былайдан лично кесими юйюмю ичинден ненча эсе бир 20 адам барды, и всё. Не хоншум бармайды, мен кюн сайын туз, гырджын алыргъа кирген, не тийрем бармайды, къыйналсам, джыласам, чыгъып тарыкъгъан миллетим. Барым да орамда къалады да, мен кеси башыма къалтырап барама да алайда. Сора андан да бек джаратмагъаным не затды десенг, биринчи киргизтелле да киеуню кёргюзтелле, аны ызындан келинден ау джаулукъ алалла. Келин келинлемегенлей. Келинни ау джаулугъу алынып, келин арбазында келинлемегенлей. Къайсы киеу барады? Бу къайсы адетден чыкъгъан? Мен билмейме, мен быллай адетни никогда кёрмегенме. Киеу да кесини орнунда, заманында киеулеп барыр, ыйыкъдан барырыкъ эсе да, айдан барырыкъ эсе да, сагъатдан барырыкъ эсе да. Но эм алгъа келин арбазда келинли болургъа керекди. Ол келин болмагъанлай, киеу къалай къол тутады, къалай чыгъып келеди? Мен, не уа, эм алгъа киеуню кёргюзтелле да, андан сора къызны берелле. Ол да бек чюйрю адетди, терс адетди. Тюзюн айтсам, бурун болмагъанды да ол адет. А бюгюн хар кимге къарап, эр жонакъгъа. Андан сора дагъыда бир чарлагъаным, бир ушатмагъаным не затды десегиз, бизни къарачай чепкеннге жетген бир жангыз чепкен жокъду. Ол фаталаны айтырыкъ болурса бусагъат. Бизни чилле жаулукъгъа жетген да бир жангыз жаулукъ жокъду. Тюз айтаса, тюз айтаса. Ма ол чилле жаулукъну къысмайын башына, ол орусну затын, бир жер заты, фатасы да, ол немеси да орусдан болса, чепкени грузинден болса, о бири тегейден болса, да муну дини да, муслиманы да, къарачайы да, неси да неди къалды? Вообще, къарачайгъа чыртдан да ушамайды. Андан сора кюёулеп келселе, кюёулеп келген заманда, сёз ючюн, эр кишини башында бёрк урлагъан адет этселе да, къатында бир бёрк кийдирген, о бёркню жюрютген адет барды да. Вот. Сора ма келди келинчик. Келинчикни арбазгъа келтирдиле. «Теш ары жаулугъун, теш, не этесенг да, не керекди мынга о жаулукъ?» — дедиле да тебирелле. Жаулукъ, келинни башында жаулукъ нени айтады? Бир юйден бир юйден кёчгенин айтады, бир, юйдеги болгъанын айтады, эки. Юйню башы чардагъындан жангур жаугъанча. Ма юйню башындан чардакъда шифер болмайын, къалай бери юйню ичине агъып, юйню потологу тюшерик эсе, ананы башында жаулугъу болмагъан олду. Ананы башында жаулукъ болса, юйню башында чардакъ жабыкъ болады. Ананы башында жаулукъ болмаса, ол да точно маныча алай ачыкъ болады. Къыз бла къатынны, сабий бла тиширыуну бир-биринден айырылгъанды жаулукъ. Да кёзюуюнде къачан болса да ол да тешер жаулукъну. Муну чабышдырып аны башындан, аны тешерге да нек керекди? А сора жаланбаш турады. Жаланбаш турады. Къайын къарт атасы келеди. Къайын къарт анасы келеди, о бири келеди, о бириси келеди. Да орус Марушканы келтиргенсе, огъай эсе кесинге таза керти муслиман келинми алып келгенсе? Вот. Къалай дерге болады? Башха миллетледен тартмайын, кесибизни адетибизни, кесибизни намысыбызны, кесибизни хар затыбызда бизни атабыз, анабыз тутханда бир чюйре зат болмагъан. Бюгюн биз да аланы тутсакъ, анга ыразы эм мен. Ол адетлени тутсакъ, унутмасакъ, суутмасакъ, андан игиси жокъ эди деп турама. И, Абидат, келинни юсюнден сёлешдик эсе, кел, энтда бир кесек зат айт. Ма джангы келинчик келди да, сёлешмейди да, тил тутады да. Къайын атадан, къайын анадан. Вот аны адети, чуруму къачан ачылады, къалай ачылады? Анда бир хапарын айтсанг а, джаш адамлагъа. Экинчи кюн юйге келтирген заманда келинни, келин, сёлеш, дейдиле. Келин алайда сёлешсе, битеу барысы да адетге, къайдам, не берелле, тууармы кеселле, бир адет, чурум, хо, саугъа этедиле, сёлеш, дейдиле. Бардыла келинле, джылла бла сёлешмеген, Аллах игилик берик джанларына. Сразу сёлешмегенинг ол сен намысны тутханынгды. Сен ол къартны къачын кёргенингди. Сен ол къарт къайын ананы, къарт къайын атаны къачын кёргенди. Къайынынгы, къайын къызынгы нелле биреуге кёлтюрсенг, ала да сени сыйынгы аллай бир кёлтюрген этелле. О, къой, къой, сёлеш да къой деб, алай айтыб, ары бла бери шыбырдагъан кибик зат этген да неме тюйюлдю. Кёбле айтадыла, неме кесдим да, уанык кесиб, тил ачдырдым, энди не зат кесиб, алай бир тил джабдырайым деб. Мен да аны бир айт деб башлагъан эм. Алайын, меннге аузунгу джаб дер заман бола болур. Огъай, огъай, сёле, джаным. Хар затны, юйде этилген затны, хар затны адети барды. Сёз ючюн, бардыла келинле, келселе, мен сизге къарауаш болуб келмегенме, мен сизге джумушчу болуб келмегенме, мен сизге аны-муну этерик тюйюлме, мен алай этерик тюйюлме, мен институтну бошагъанма, мен академияны бошагъанма, мени анынга юретмегенле зат деген барды. Хар келин ангыласа, ол бир адам болуб, 10 адам, 15 адам, 17 адам болгъан юйге аягъын салгъан. Бир адам ол 17-ге сыйыныргъамы керекди, 15-ге, тогъузгъа, 10-гъа? Или ол тогъуз, 10 ол джангыз адамгъамы сыйыныргъа керекди? Ол келгинчинге дери ол юй къалай джашагъан эсе, в продолжении да алай джашаргъа керек да. Сора ол сагъатда ол ангылаб, джашаргъа келгенме, юй тутаргъа келгенме. Былай айтханча этейим да, былай этгенни этейим да, юйюмю бегитейим, башымы тутайым десе келин, насыбынг. Насыбы. Сабийлери да насыблы боллукъла, ол юй кюлген да этеди, зат этеди. Бу къарт деб, къарт, ма къарт болгъанды да къайын анасы, къарт болгъанды да къайын атасы деб аллайла айталла. А къарт ёлмеген, къарт болмазлыкъ ким барды? Насыбынг бюгюн ол къарт олтуруб шиндикде, кесини аты Мустафа болгъанын биле эсе да. Сен аны джылынга джетмегенлей, атынг ким болгъанын билмей олтуруб турургъа да боллукъса да. Тюз айтаса. Вот. Ол себебден Аллах бизге оноу этген. Бир адам да этмейди оноу, бир Аллах этеди. Если сен сакъат бола эсенг да, тамбла эсинг тас эте эсенг да, не эте эсенг да, Аллах этеди аны. Сени хар кимге къаллай поведениянг, къаллай отношениянг болгъанын кёреди да, сеннге да аллай саулукъ, аллай насыб, аллай отношение. Сени да келининг келсе, точно сен къалай эте эсенг алагъа, сени келининг да сеннге алай этеди. Ма ол тюрленмейди. Кёбле, ой, ол алай тюлдю да, мен алай этерикме дейле. Боллукъ тюлдю алай. Къарт, къайын, ма, сёз ючюн, баргъан юйюнгде, даже пусть сени къайынынг сен баргъан эр кишиден гитче болсун, гитче къайын болсун. Аны да къайынча сыйын кёрюб, атын да джашырыб, джашчыкъ деб. Къалгъан да этмесенг, бюгюн джангы мода алгъанла келинле да, киеуле да. Къайын аналаны, къайын аталаны атларын атаб сабийлерине. О, мен харип. Хо, къайын анасыны аты Софья эсе, Софья атадыла сабийлерине. Къайын атасыны аты Мусса эсе, Мусса атадыла. Аны сыйгъа санаб этелле, билемисе, ангыламайын. Нет, а это сый тюлдю, ангыламайла. Алай демейле. Ала къартланы сыйын кёрейик да, къартланы атларын атайыкъ деб атайла. Ну, мен да аны айтама, сый кёргенликлери. Хо, мен согласна манга. Но сен сора артдан къалай айтырыкъса, сабийге, къайын атанга. Къайын анангы атын айтыргъа эркинлигинг джокъду, а сабийинги атын къалай айтырыкъса? Къайын атангы атын айтыргъа эркинлигинг джокъду, аны уа къалай айтырыкъса? Тюз айтаса. Сора ол сагъатда уже сабийни эки аты болады. Бир аты Софья болады, бир аты къызчыкъ болады. Или башха бир затчыкъ болады. Лейла болады, Фатима болады. И сора двойной ат. Ол сагъатдан ол къонакъгъа уже, хо, былайда быллай аты барды, тетрадда, дневникде, а былайда уа быллай аты барды. Барады былайда, неме, атына бардыла да атадыла, Халимат дедиле да атадыла. Къайын ана да Халимат, къызы да Халимат. Вот, и сора ол сагъатда совсем да, къалай айтайым сизге, къайынланы атын айтма деп алай айталла да, сора ол сагъатда, наоборот, къайынла тишлени ортасында щёткача джуула берелле. И ма бу ат атагъанны юсюнден, джаным, ол передачаны да айтхан эдик, былай къалай эсе бир кёп, кесими атымы ийнанныкъ тюйюлсе, Абидат. Сени бармыды «Къарачай-малкъар сёзлюк» деп китабынг? Барды. Вот бар эсе, иш этип бир къара, Байдымат атны табарыкъ эсенг. Джокъду къарачай атлада, тиширыу къарачай атлада Байдымат ат джокъду. Сюзаннала барла. Ким барла ещё? Светланала барла. Кёп тюрлю-тюрлю Джульеттала барла да. А Байдымат да, Джамилала, ну, сёзден, ол хоть тоже былай муслиман атды. Ну, Байдымат ат джокъду. А Байдымат а бир да эски атды да. Некди алай? Ну, бусагъатда хар ким сюймейди. Сен устазса. Нет, эски атланы атаргъа киши да сюймейди. Бусагъатда хар ким не затды айтды да, аллай интернетде къарап, интернетде аллай атла, бу айда бу аллай атла деп, атла бла атайла. Но алай атаргъа джарамайды. Сёз ючюн, кесини анасы бла атасы сабийге ат атаргъа болмайды, если аланы аталары, аналары сау эсе. А бусагъатда атала, анала: «Ой, къойчугъуз сизни ол эски атларыгъызны, биз андан эсе быллай ат атайбыз», — дедиле да, «Биз уже былай атап турабыз, биз уже быллай къагъыт алып турабыз», — деп, алай айтып, объявлять этип къоялла. Къуру да алай къой, ма алгъында джаш сакъал джюлюмеген. Бурун заманда ата. Бурун заманда ата не хоншусун, не къарнашын, къайсын болса да чакъырып. Сабийни, тохта, кимни сакъалын? Ма, сёз ючюн, юйде джаш ёсюп келе турады да. Ма ол ёсюп келген джаш тутуп кеси сакъал джюлюмеген. Биринчи кере. Биринчи кере. Биринчи кере аны атасы къарап, ну, энди кёреди да атасы сакъалын джетгенин баласыны. Сора ол сагъатда не хоншусун, не да къарнашын чакъырып, мал да кесдиртип, эр киши болду деп. Эр киши болду деп. Машалла, ма аны этмейбиз биз. Адам ортасына къошулду деп, ол неме бла, магъана бла, мал да кесип, сакъалын алай джюлютдюртген. Тоба, тоба, тоба. Сакъал джюлюген адет. Биринчи эшите турама, машалла. Къалай игиди. Ол болгъанды, къалай иги адетди ол. Джамагъат, бир эс бёлюгюз. Ол бурундан келип тургъан адетди, хар ким да аны неме этип тургъандыла. Но бусагъатда сабийле кеслери джюлюп да къоялла да. Джюлюйле, нек джюлюйле? Ала билмейле ол адетни. Да. Андан сора бурун адет, атасы сау, атасы сау эр киши сакъал, мыйыкъ иймегенди. Сакъал джюлюгенни да магъанасы ол болгъанды, атасы сау сакъал, мыйыкъ иймегенди. Сёз ючюн, ма джети атагъа дери санайбыз да биз. Биз джети атагъа дери бармакъларыбызны бюгюп санагъан этебиз. Ма ол линияны юсюнде ненча ата сау эсе да, эм уллу джетинчи атабыз сау эсе да, Аллахха минг кере шукур болуп, аллай коленода аллай бир адам бар эсе да, андан бериле ол къарт адамны къатында сакъал джюрютмеген. Сакъал къуру да къарт джюрютген. Эм тамада юйню ичинде ким бар эсе, ол джюрютген сакъал. Анысына аны да Джюрютгенми, джюлютгенми? Джюрютген. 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 Ол къарт, джангыз самый старший, семьяны ичинде самый старший болмаса, къалгъанла джюрютмегенле. А бюгюнлюкде ол, например, бери айланып, например, былайда неме этип, барысы да бирге, джашчыкъла да, 10 классха бара тургъанла да сакъал къояргъа сюелле. Мода, ну, конечно, ала модагъа санап неме этелле да. Бирлери модала, бирлери дин бла байламлы, ну, ма алай. Нет, в основном кёбюсю модагъа тартып этелле. В основном кёбюсю динге кюрешгенле аздыла. Ол да игиди, дин бла кюрешгенле. Дин бла кюрешгенлеге да шукур Аллахха, Аллах алагъа да сюек саулукъ берсин. Неме, кюрешелле, но кёбюсю мода. Ну, былай къарасанг, мода дегенли, сёзюнгю бир унутма. Атасы, бир юч-тёрт эр кишини таныйма, кёрюп былай. Атасы былай джюлюнюп сакъалы, джашы да сакъал ийип къатында баргъанланы кёп кёреме. Нет. Ма вот кёресиз да, алда, бурунда болмагъанды ол адет. А бюгюнлюкде энди барысы да сакъал иелле. Барысы да сакъал иелле. Мен бир-бирледе кюлген да этеме, не, сакъал джюлюучю багъаракъмы алады, сакъалын тюзетиб турмазча деб. Алай да бир айтама. Но алай болгъанлыкъгъа къарагъыз. Былайында бир чёрточкасы, былайында бир треугольниги, былайында бир затчыгъы. Аллай сакъал джюлюген ол къалайгъа, къаллай немеди? Былайындан былай бир кесекчикни алды, былайдан бир кесекчикни алды. Не затды ол? Ол не сакъал джюлюген тюлдю, не сакъал къойгъан тюлдю. Ол просто модагъа, да, ну, омакъ болама, студентлени ичинде кесими ариу кёргюзтеме деб эте боллукъ. Энди эр кишилери юсюнден айтдыкъ. А вот къызланы эринлери бирча, бютеу Россияда, ну, бютеу джерни юсюнде бирча былай, ма, кесим бир кёргюзейим, быллайчыкъ десенг да бирча деб. Ма аллайчыкъла болуб баргъан, былай кёбюб, былай бантикчикле болуб баргъан, барысы да бирча эринле. Аны къалайгъа санайса? Ала къол джетдириб этдирелле алай кеслерин. Да къайдам, мен ёмюрде кесими эрниме къол джетдирмегенме, ну, бантик болуб да кёрмейме. Къол деб, укол этдириб эринлерин кёбдюрелле. Бантик болалла эринлери барысында. Мен сизге айтайым, санында, къалайында болсун, санында бир къыяуу болмагъан адам омакълыкъ ючюн деб санына зарауатлыкъ джетдирген, ол джаханимлиди. Не, аны этерге болмайды. Эрнинги кёбдюрюрге да болмайды, къалгъан этерге да болмайды. Тюз Аллах берген сыфатынгда турургъа керексе. Мен алай ангылайма, мен аланы да уважать этмейме, алай этгенлени. Ради моды хар ким да бирер зат этелле, конечно. Но эршиме деб эте болур, омакъ болургъа деб. Эрши тюлле, просто ол надувные губы, мода Россиядан келген. Но ол сагъыш этмейди да, бюгюн аны этгенме да, 5-6 джылдан ол чёксе, мен не боллукъма деб сагъыш этмейди да. Ол дарман артдан окончаниясы, влияниясы не боллукъду демейди да. Майна кёрмеймисе, къаллары тюрленеди да. Къаллары тюрлениб, эринлери вообще тюшюб бошаб, ол алай этиб бир эки-юч джерде кюлюб ойнагъандан сора аны ахырларына къарай турсунла. Началасы барды, муну конеци не болады деб. Бир адам этгенин чабыб этмейин, кёрюрге керек да, аны арты не болду деб. Вот, арты уа не болду? Эрин чёкдю, эрин чёкген бошду. Андан суу келеди. Андан эриген эт келеди. Андан сора уже не эрнинг бла, не къалгъанынг бла ничего не сможешь сделать. Ну, это злостный кюрешселе, аны бла энди бир чончукъ болмаз. Абидат, джаш къауумгъа бир алгъыш айт, джаным, кёзюм. Ма былай бир алгъыш айт, джарым сагъат бола турады биз сёлешгенли. Джаш къауумгъа не айтайым? Багъалы джамагъат, сизге ауаз берген Джанибеклени Абидат эгечибизди, физик-математикди. Аны тышында ол билмеген зат дунияда джокъду, дин ахлусуду. Кёб затны, тоба, тоба, ну дагъыда кёб затны биледи, акъыл токъмакъды. Багъалы джамагъат, не зат айтайым мен сизге? Джылларыгъызны зыраф ашырмагъыз. Джашла ёрге туруб, юйдеги этерге кюрешигиз. Ма аны юсюнден. Аналаны ачхалары джетмейди бизге къатын алыргъа деб, аналагъа бармакъ кёргюзтмегиз да, тирилигиз да, бирер сом этигиз да. Ол сомугъузгъа юйдеги этерге кюрешигиз. Биз, анала, къарт болгъанбыз сизни ёсдюргюнчюгюзге дери. Сизни ёсдюргенден сора да, дагъыда сизге юйдеги этерге ачха джыялмайбыз. А сиз тирилсегиз, кесигиз ёрге турсагъыз, бир кесек чабаргъа юренсегиз, сора ол сагъатда юйдеги этериксиз. Айыбды, эки джыйырмагъа дери, юч джыйырмагъа дери олтуруб, ананг гырджынны столгъа сал деб тургъан. Бек уллу айыб. Аны юсюне сабийле. Ма сабийле къурагъан заманыгъызгъа да бир къарагъыз. Сизни джылыгъыз кетген заманда ол сизде бешикде къалгъан сабий не этерге керекди? Къалай ёсдюрюр акъылыгъыз барды, джылыгъыз кетиб, къарыуугъуз кетиб, сабийни аякъгъа къалай салыр акъылыгъыз барды? Сизни аналарыгъыз, аталарыгъыз 20 джыллада сизни эки джыйырма джыллагъа дери, 60 джыллагъа джетгенлеринде да сизни аякъландырыб бошаялмайла. Сора сиз бешикде къояр акъылыгъыз бармыды ол сабийлени? Ала уа къалай джашарыкъла, къалай аякъланырыкъла? Тирилигиз, джамагъат. Бир джаны бла ол айтырым. Экинчиси, тышына кетиб баралла къызларыбыз, тышындан келтирелле джашларыбыз. Миллетигизни сюйюгюз, миллетигизге тартыгъыз.